हौजिक ताबिरसी महाभारत की हौरकफमदा तरामाथोई सुबु सरुक अर्जुन लक्ष्य कक्पा अर्जुन लक्ष्य कक्पा खुरुमजरी महाराज महामुनि वेद व्यास लेंगलकले महाराज करी हाइबा महामुनि वेद व्यास महाराज शामन ओकने लंगशन बिरक्षी टोलब पंजाल निंगथौ अहाकना कोटि प्रणाम कच्चरी मंगो महाराज मंगो लंगशन बिवासंदा ननाई अवाबई पाउतम जगे करी माइथों लंगशन महाराजन ताबिउ देव ननायन पांडव अर्जुन इमा कोयनिंग बना संकल्प तौदन जायगा कटसकी अरुम जायगा दुगे मही फंगजकी चा नुपा नुपी अदुबु अवाबदी अइना निंगजरिबा पांडवती यज्ञबना अहिंगा मयुम मै थादुना ममा मचा पुन्ना हातखरे कनागुम्ब मुनि सिंगना ताकपी पांडव मंगा अरेमद सिरो सोइदन लेरमगनी ताकपीबदगी लोन मी कया लेबा कया थादुना थिजब फंगब कोब लैत्रे देव केत्री मसाई वसक्कायदना पित्रलोक पुम्मगलोइदना नोरोक ताब सोइदरे टोलबना नाय ए लाइबक फरबनिंगथौ मुनि सिंह हाइरिबा अचुम्बनी पांडव मंगादी पृथ्वीदा समसान लेते करिगम्मद सिरो देवता मंगागी शक्तिना मी वैन पोक्लबनी पांडव पुनमाक वैन नबा आई वाटारो राजन देव तक्रिदेव कर्म उपाय तौरगा पांडव मंगा थीब फंगजगनी पांडव मंगागी मथक्ता सही तरानी थोई सनी की दृष्टि लईबना तपस्वी होइना कोइना चत्ना वान लेली पांडव देव चुम थीबना दे खंगलरोई पांडव पुनमाक वही हाइबा अरे पलेरबदी लंथुम सनालुपा कया तिंग पामुरु लख सेम्बर लिंखलु ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र चारि वर्ण पृथ्वीदा लैरिबा निंथौ पुनमक सून लाक्ननबा बाटोंतौ मखोई लैफम चान थक्ननबा थौरांतौ अदुबु आइन सेमगदोरिबा लक्खसिरे पांडव अर्जुन तना मरोलहमदा लैरिबा कनागुम्बा कन्बा मत्तन कक्प ngamlaroidaba लक्खदो सेमबिगनी देव लक्खदो कक्प ngamबदो पांडव अर्जुन ने खंगू निंथोरेन खट्टी निंथो मतना लिरी हाप्तुना तेंगा थोंग ngamlaroidaba शिव महादेव की लीरुंग टेंडोंग आई मिकुप तलोगन अदुबु अहानगदा अदुगम लक्क सेम्बो तौगने हना वसु हे देव ननायन क्षेत्री मसागे होनबा नाकंदगी थांग सत्तुना इयाद सिकलगा नया थंग वासचरी सैतन साकी लख कक्पंगम्बदि चानुपी द्रौपदी थाजदन लुहोंगनी राजन मसिगिदमक ऐगी लैरिबा पुक्कै लंगै पुनमक तुमलबा सुपसिंगद सिंगनबा लैरबा नमित थाना लैरमखै नरक लैबा यगे नंगी वसक्तावद पेल हौजिकिन हाक देवता पुनमक्तगी थोइदोकन पिन हैबा शिव महादेव ध्यान तौरो ऐहाक जोगगी शक्तिना हर पार्वती अनिदगी लीरुंग तेन लोरुडगी ध्यान तौरो ओम नमः शिवाय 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 राजन नमित पांथो पंचानिंग थ उरबरा यिंग हर गौरीना श्री कृष्ण की लीला मपुंग फाननब सेम खरबा कनागम क्षेत्रे अमतन लिरी हाप्तुन तेंगा थोंग ngamlaroidaba लीरुंगा कोनबा टेन मंगा पूजा तौदन थमलो नया थंग मतुंगिना पूजा तौदन थमजेगनी फारे नमित खुदिंगी पूजा तौगनी सेम्बर नमित यौद्रिबा फावबा हौजिक्ति निंथौरेन रंगस्थौंदा लेंथोप्लसी देव लखनिरपोन पूजा कट्पीरगद्रम फुनी देव हौरगदबनी थौरांग तौर चलसी आई नवंद वहनगे कनामत्तन सेम खिद्रिबा लखगी मावंगदो
पृथ्वी मफम पुनमक्ता सेमनरिबा लक्ष्य खुदिमक योटकी युंबी युंगलगा लक्ष्य सेमनवंगा 탁비우 마하모니 그럼 뭐옹다 아이기 샤노피 돌포되기 샘볼 락카 셈비가니 देव ऐरी मंत्र की शक्ति न सेम निभा लक्ष्य से 부자네 무니데 पांडा पर्जन्नतना कनामतन कक्प्रंगमदन बनी 무니데 पूर्वना 무니데 मखों यावदना क्रोस मंगा वांगना थमली बसे 그니 सनाम सुमान मंगासी उरेदना 무니데 क्रोस अनी मखाई हंथरगा तेन अमखक्ता लिखत पयाब मखुं अहोब अमगी मथक्ता राधा सक्रमा ngadugi mungmangak mapada lehenduna thamlabani 무니데 hai punamak mantra ki shakti na lengdana thamlabani urabra 부자네 무니데 sakras makhada ising thanna yawa patra ama leibase ising asida yenglaga nisan tawgadam aina sem liba lakha sai अर्जुनतन कनामतन कक्प्रमलय ब्राह्मण सिंगी निंगथौ सिंगी वैश्य शूद्र वर्ण मरिगी फम फम नियम चुम्न सेमनी हौजिक राजन अयहाक बद्रिकाश्रम यौरगे धनुर्विद्या मतिक्चान हैरबदी वर्ण मरिमक लक्ख कक्प यागनि हायना लौथोक्कदबनि लाक्लिबा मोधु पूर्णिमादा नचानुपी द्रौपदी स्वयंवर टोगनी 무니데 धन्मदेवगी मामतोप्त खारग लेरिबा त्रिथवासी ब्राह्मण सिंह आय टुइनमक चथोखिबनरा कनामत लेबा उद्रिबसिबो अहक लेजे करी ताकपिगदबा लिंगसिनबिवा सोंदा भगवान की मंदिर सिउदा अयहाक नोंगनिनिदंग पथाजगे कनागी मंदिर नो सेवा सतिबन कनानु हंगजबदा लम्मसिदगी अहल लमना तालकपनी धन्मदेवगी मंदिर ने त्रिथवासी ब्राह्मण मंगा ममाग लोइनना मफम मसिदा लेबनि ताकपिरे मतम सांग खोंग लाकपगी अवाब पोथाबोइना नोंगनिनि ब्राह्मण सिंगी नाक लेजगे संगरपनी कयादा नुंगाइरबा अखोगी लाइबक फबनी अंगम सेवा लांगजगनी चाना थक्नबदी इष्टदेवदा कच्चरबा श्री भगवान की प्रसादी ओइना फंगबियु अैगी इसा धर्मदेवदा ब्राह्मण की चाना थक्नबा पुम्नमक सिनजरगे पोथानिबा मतम कया नुंगाइना पोथाबियु ब्राह्मण श्री कृष्ण दा कच्चरबा प्रसादी फंगबदी अई लाइब फबनी येंबियु लाक्लिबा निमक अैगी इसा ngaktani mang tharakliba sina अैगी इसा अहलनी अमसिना याइमनी ब्राह्मण खरमु इमागी बुंगो अनिमक खुरुमजरी ब्राह्मण वारिंग हक सानरम अहक इसा धर्मदेवदा अतिथि ब्राह्मण की चानब थौरांग लांगलुगे मफम कदाइदगी लेंबिरक्पनो ब्राह्मण अयहाक त्रिथ कोरप ब्राह्मणी सही तरागनि थोइनी अइना कोइना सेलक्लिबा ताबदा यामन नुंगाइले अखोइदी मतम खरा मफम मसिदा पंदुना लैबना अतोप देश कयागी पाव ताब फंगजद्रे करम करम देश सिंगदा करी करी उबिरक्पा करम नुंगाइब पाव ताबिरक्पा अमत चित्थदना तंबियु ताओइ अइना सही कया कोरपसिदा थेंगरपा अमना ओस्टिनागी मितांगनि थौ दिष्टराष्ट्रना मसा द्रुजधोनगा तानरगा सागी कोनुंग अमा सेमदुना लेहलगा पांडो ममा मसा तरुक मपु मई थारोक्तुना हाथ्रे हाइब पाव अमा तारे मथंग मथंग त्रिथ स्नान तौबरा तौरगा लाकपना पंचांदा द्रौपदी थौना अस्त्रगुरु द्रोण हाननब जैगा तौबदा मसा निपा निपी फंगे निपादुगी ममिंगना दृष्टदुम्ना निपीना द्रौपदी कौगी मसा निपी द्रौपदीबु मसामकु फादना पुरगा द्रोणदा दक्षिणा ओइना कचखिबा पांडुकी अर्जुनबु ममा कोइगे खंजना संकल्प तौदुना जैगा तौखिबनी द्रौपदी थौना अदुबु मसा फंगजबा सही अनि सुरकपदा
바나바타 자기 юм mei chakuna sikre tabadagi mahakki ningjaba punamadu kaikre adubu bhagavan gi kripana pandov sidri grahadasagi matungina lotuna leibani haina akas bani torki tungda duruputta ningthona pandov ki mateng si pange haiduna sahi taragani thoisi pandov thibani thiba phangdruduna handak mahakki masani pi draupadi gi sayambor se muni singi poktak matung inna pandok leiri natraga sikre khangnabagi tawgadoriba sayamborni ब्राह्मण की मफम दगी नुंगायरब पाव कया ताब फंगजरे ब्राह्मण की मिंगदी करी कौबिबा aigi mingdi sudev kawi ibungo imaga loinana mafam masida lerakpati sahi kya sure मफम मसीद लेरकपा सही अम हेलगले yadi trithawasi singna mafam amada sahi amadagi hena leiba khakati ko shastrana haibani entharabadi akai kaya lakani nakhoi mafam ase thadokpa tabani kanade panganu मोधु पूर्णिमादा पंचालिनी द्रौपदी के sayambor tawgadorini ब्राह्मण नाखोई गिदी दाल लौबाइब से लाई पया देने ayak त्रेथा कया स्नान तौरगा sayambor की दाल लौबा पंचान यौकनी ai ngasi ahing ngasi mapalaga nongalakpada jatra tawkrage imai bi magal loina na inaw simpunamak purga dalaw lawbune law dalo phamda amuk unasina khoi khoi punna leminasi ताकपीब मतुंग इन्ना इमा इनाव मरीग लोइनना sayambar दान लोब लाक्सगन ब्राह्मण लेंगलसी भोजन संग आई सा धर्मदेवना इष्टदेवगी पूजा लोइरे लुकत्रे प्रसादी फंगबिनबा लेंगलसी ब्राह्मण लेंगिरक्ला इथंता मयाम दी प्रसादी सिफंगला अखोगिदी असिदा हानना थौरांग लोइजरे याना नुंगाई लेंगिरसी ब्राह्मण संध्यागी नांग हक सोलगने वारी कया मथंग मथंग ओइना लीगे याउसिंदा अंगपर्णैना अहिंग नुपीसिंगा लोइनना इनिंतमना सानरिबा मफम मसिदा आई नुंगाइबा पुम्नमक मांगहनगदबगी आई सानफम मसिदा मकुत मैरा पाइना संगलक्तिबा मखोइ तरुपक मथवाइ लौरगे थौरबा आइगी तेनिसिंग असिना नथवाइ लौरगे फटजबसिंग आबी कनाननो चुम्नलमी चचबाई खोइदा तेना तमलक्तिबा खंगनी पापी गुरु द्रोण तंबीबा व्यापक मंत्र की शक्ति न गंधर्व की तीन सटक मथवाई लौरगे जय कृष्ण पापी हन्नुना अरे पलेतन केन काफसिलानी हई खंगनी सत्य गिनी मंत्र की खुलाई न मथवाई लौरगे जय कृष्ण खंगबरा मारा लेते बच्चुम लमी चचबाई खोइदा तेन कबलक निबा हक्कनानो अयाल्पी अंगपर्ण गंधर्वगी निंथौ नुपीसिंगा लोइनना आइगी सानफम मसिदा करिगिदमक्ता आइ ngasiदा लाक्रे आइंगी मतमददी आइबु ngambinaba kana laittabani devata phawbana श्री कृष्ण की कृपा लैबना ngasi अंगपर्णा याक नखुत्ता माइथिरे आइगी थवाइ कल्लो ऐसु खनमनी लमचत नाइदब गंधर्व ओइगिनी हाइना ngasi nangye aroiba numit lakle nangna songada balai sonjol papi इमागी धनंजय इमागी बुंगो गंधर्वनिंग थोगी मथवाई कल्लो पाइल मसम थादो इमागी बुंगो इमागी आथंगी नंगी नथवाई इमान कनबिरे गंधर्वनिंग थौ आइगी कनबिरो आइगी थवाइ कनबिबगी आइनसु आइना ngamba teng pangjagani आइहाक पुम्नमक खंगले महासती कुंती देवी नखोइना वारिबगी मरम हाइजगे मुन्ना ताबियो पुरोहित लैतबना पांडोपना वाबने मटिक चाबा पुरोहित अमा लैरबदी थबक खुदिंगमक पांगथोकपा ngamgani अदुगिसु मथक्ता आइगी नौमदा ब्रह्मंड कोइबा ngamba सगोल चनी लैजे सगोल पुम्नमक धर्म युधिष्ठिर नंगोंदा कच्चरबनी अदुगा धनंजय अर्जुन नंगोंदा मियोइबना फंगबा ngamdraba देव चक्षु विद्या पिजगे लौबियो ताबियो गंधर्वनिंग थौ हंदके खोंफम मर्सिदा एहाकना मंत्र विद्या लौरबदी
ꯈꯦꯆꯤꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ matam sabada sagol sing adu laujage hojik aina pamjaribadi basishtaga manaba brahmon mafam kadaida leibage takpiyu adugumba brahmon aduda pandok ki purohit borijage tabiyu kunti devi tabiyu pandok mangamak basishtagi magun kayam leiba hana haijage takpiyu athoiba muni basishtadi lobh moha kam krodh khut pipas shayaripu jibagi yeknaba taruk asibu khudum janba ngambani kalmas pada haltakta ikwaku bangsagi dhara mutlagadabada mana bangsara khatawbiki mahaki tapasyana khetrina brahman oikiba shawgallaba bichwamitrana basishtagi masa chama hingsabada pija thokibabu saudaba ngamido tapti gi garbhada kurupoi tapti haiba sinumit masa nupini sombor ningthauna hostina gi pate sori oibiu haijarubada aidi numit ki masa nupini aibu phange hairabadi numit tu puja katchau hairam laga mang thokre sombor ki aning bathungal lagi haina bosista devana numit ta chatlaga haijarubada surja devana masanu pibu basista gi mafam da sinaraktuna sombor ning thogi rani hapangami basista devati gandharva gi ning thau chanbiduna punnamak takpiyu tau dharma basista ga magun manaba brahman di devol muni amana dhauma muni makhoi utkat chaktir thagi khongban da laibani dhauma bu pandok na khoi purohit hapu thabak khuding mangol oigani mama ibe makunti ga loinana matam masimakta da utkat chaktir thapang biro aisu hanjarage matam sabada ningsing biro angamba upai taujagani mapaoiba nangondagi hanba kana leitro Sri Govindagi phangamdraba Sri Charanmanebu nanai dhaumagi kokthukta thangachri namo brahmanya devayo go brahmana hitayo jagat hitayo krishnayo govindayo namo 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 basista devaga khenaba leitraba thoiba brahman tolabi kuntina khurumjari kana prithvi ning thorel pandugi pateshwari manga shinakana Ningthaurel Pandu Maharajna thambiramba Yudhishthir, Bhim, Arjun, Nakul, Sahadev hojik phawa Sri Krishna ge kripana namana sa tarumak hingliba kayara nungaraba bhagwan gi lila mepum khuding nangang badagi chahi kayagi mamang da aina ta mama macha mai na saktuna sik mahasati nacha manga ga loina na ai ashram da lakpadi kari haining balai chingna balai tan hai Imagi dharma Yudhishthir Brahman gi mafamda hangatlo Sri Krishna gi thaujal na Brahman na kripa pinabiba oisana chingna balai tan hai Yudhishthir aingondagi kari pami hai tolaba Yudhishthir ai hakna ikok non na haijaba tabiyu he dev yekna bana hinga yum mai thaduna hingna mainungda arembada mangki gadabadagi ikhura vaishnav bidur nai khoibu kanbiraktuna thawai de hingjare yekna bakki bana chahi taragani thoi umang wamang da wana lenjarak awaba pumnamak sikok na ba he dev nahakna purohit oibiduna pandop mangabu ipagi khubam prithviraj chakrabarti wahinbi pandop mangagi kari leijadare bikhuk oire mangagi leijaba thawai hakchang nafam da sinajare latnadana lauksin biu he dev dharma ipari kanagumba khetri amatagi purohit oiningde oisu oirak jajman chawa ehak pamde dev adubu Yudhishthir ehak nahak na haijabada hitok pangamtre Krishna bhakta thoiba bidur gi mai yengduna Sri Krishna gi thawai oiriba pandap ki purohit ngasidagi aina oiraba dev aina Sri Bhagwan mamangna thamlaga wasakna hairi Yudhishthir Hastina da natna nachinna nau mangana marol ahumakki rasa pravati lep namak wahangan Dev upai leijadrabi kuntina aigi leijabai cha mangana phamda kathokjare ngasidagi mapa leijadraba pandop mangagi mama mapa oibiro hanna tolabina khurumjari karigi tolabi marol ahumgi ning thaurel gi mama na karigi tolabi oigani hagat mahasati ai hak yar ngasidagi dhauma pandap ki purohit oi nakhoi gi nahutta aina thawai thagan
ngasi asidi ai otiti oi ai hak na otiti sewa oi ai sisya mayam ga loina ai asam sida nungai na pothar afaba pungkham yenglaga panchal yours anaki sayambara sigi lakhya kaktuna Draupadi Panab ki oiba soir ai samuk na khoi ga loina na chat khudong thiba ponomak ai na mayok na gari purohit amagi mathau chap chana pangthok kane ai ha punna sam inagumsi na khoi na mang thana chalu ai na tungda na megum inaduna phattaba pomma mayok na gari Nakoi yang badai di sidore. Brahman. Pancha ning thuna arak ba Brahman punamak kaya da ning thijana seva tawi. Aha wunga ta BJP thai. Brahman sing lei ba mafam punamak ta ai na nakoi kaya wa na thiri ba. Ha nakoi di nungai na khonang khong asida potha dana leitu. Brahman. Yorok pa ngai bro. Mafam kadai da amuk leithok dure nama na cha nakoi bu asup tinthana. Ai khoi utka chakta Mahamuni Dhauma gya samda nomani ni pathadana lei jarure. Pare chalsi akhoi punna leiraga ahaw ngakta charusi sayambor yaudungedagi sana lupa phiron kaya dan tawba hokramni brahman mayam singda nakhoi thiba phangdabadagi aidi kaya da warura bha saita nakhoi mangana karigumba khetri yoramlaba lakha kaktuna panchaning thogi masani pi phajabada lamba leitrabi laigum labi sei nakhoi gi soidon werangone adubu Nakoina astrapikya haitaba Brahman wirambanane lakha se kakpa yawu yadredo pamuida nakoi nasak natau phajaba si ubada panchalini na sayamborgi bormala se ukadaba mali aina hairip se nakoi karim nabdi nateko nakoi natik nagun pumbasi urgane pukta leibado aidi ase manga ta haibane khoi unung sibi na tibirak pa yamna nungai jari hana yobiram yo ai khoi mafam masida kanagum amatang ngai jari bani mang habiramu Brahma sayambar mafamda ai khoi punna unarasi dan lominasi Pare adudi ehak Brahman mayam chaliba singse masigi matung indun ai yaukhage nakoi sodum yauro sana thangana ba ama tawat pajanate ina kaira kun khraba bija pithap phaja khraba panchal gi durpatani thongni yaure Brahman yobiram mayam singse masigi ai adum yomina khage ko khuram jari Brahman mayam masidi nungai ne tumin hei hodo pirurano Kurumjari he muniya thoiba. Devi. Takiba matungina imai samang aloinana laibak thibi kunti panchal de seujjarak. khurum jari ai khoi iselinau mangan khurum jari Waru ragano laibak khabi. De. Male masda lairiba nupi punamak tagi thoyok ne laibak khabini nangde. Hojekte awa punamak loi. Nakhoi nungai bagi matam mamak lak. Urbra yimus. Yimbu se chapu saba. Punamak ki makokni. Mamingna bhardaba kau. Ai nungsiraba sisne. Maki thabak sifam sinsang asi tangkhai ma. Nakhoi laina naba thorang ningthi jana taurabani mahak. Matam khara mahak ki manak tapotharaga sayambor yaw. Mide Hojik phawra barton phangmana yarakraba ningthau singdi Jarasandha Sisupa Dandabat Hostinagi Dhritarashtra Masa Duryodhana Dusasan Drona Bhisma Mahavir Karna sayambor ki damakta yarakle Muni Dev ki pau tajabada kayada nungai jara Gitang Maipal Maharaj galoina na Duryodhana Dusasan yor Matam kuina unarudraba yambe inau palchal unaragani Emgi thamoy nung say tarani thoy omung chal liba mayjaw sige maysha mayri kadang do oirab su Duryodhana Dusasan gi makok thai tharagani apopi imagaloinan isilinaw mga bu hingning na may nung daha na ba honak ki bagi laman bimna panchal kumlagani Idhaugi nungsiraba Rikkodar Khang kalu Govinda bukawgano Nangi matam laki gani Nahak ning mapunamak thunggani Aigi wadi soidrabani Adubu
반살기 란팜대디 낫대 마tam wali 칸코 Munidev, matam waliba, hangkiba tariba. Sahi kaya bon da koi na chatun sada thakta wa na khangjarakpa. Aksu hangkiba tariba Munidev. 그리에도 나임들이거나 시리티비다 레이리바 닝타우푸나막 나친나나 망아기 마카 본가니 와반 스니크스나기 타우자 크리스나부 까우노 브리코돌 Munidev. 이마오이베 마꾼티 네, भार्गवना न कोई बुंगाई दोनों लेरम लगनी चंग आई हाक बट का समझाओ रे स्वयंवर की मतम चाना आई हाक यौरकन 구름자리 해문이야 토이바. Sayambar soba sida inbiriba ningthau ningthorel punamak drupada ahakna yamna nolukna khurumjari Kurumjari Panchal Maharaj, Kurumjari. नमो नमो गरुड़ खक्तनान थोइबिरबे हे जगत की मपू हे कृष्ण तोल बननाय विस्मय नखोंग थम्बा लहन नहन खुरुमजरी ख्वाइदगी मोइबुंग खोंग बहैबनी गोप मचा पांदब गोपाल से गरुड़ मथक्ता मिचेल सिन मोइबुंग खोंग बदा जंत्र की खोंजेल पाम जब द्रौपदन महाकु पूजा तौजरी अदुगा यंगबियो निथौपम नमक लौसिंग लैरबा मपामोम की पांगल न परशुराम मकपुंगम खेत्रिय थोइबा भीष्मना तोलब गोप मचा सिदा हन्न हन्न खुरुमदना खेत्रिय खोगी इज्जत गया द मंगलिबा खेत्रिय ओइन पोकलगा तोन जाति की मतौगम गोप मचा सिदा खुरुमबा इकाइदल चाही अमकलदन वखल चोरबरा भीष्मन हाकपो गई है वजरा संध नंगुमनै इमो श्री कृष्ण की मगुन कर्म खंग पापिनिना भगवान की मगुन खंगम थो अदुना नहाकी खंगलोय पापी करी खंगदने महाक न पोकपदगी हौजिक फावबद करी तौख्रे हायबा जरा संदन लोय न खंगई करी खंगनिबा मतम कोइना गोपनंदे युमद लैरुरे गोपगी चेंग चादुना संजे नहा ओइरुरे ऐ जनत्त निपुम खुदन खंगी भारत असी सात पने पुंगमक्षि खंगलब मक्तद करीगी मंगोंद भीष्मन हाक न खुरुमले ता खो जरा संधा गोपाल की मतौ भूमियोय बदि लायरदुना देवता फाउन खंगमंगमदबने माँ की मगुन खंग ममीदी अतांग मनी मीलाय अनीमक माँ की मगुन खंग अतांग अगाउ क्षेत्रीय छोय भीष्म नहाक नौरे आखो पंबा अपंग की हौनबा नापल नमयाय कादन गाउडी बदि नहा कुरी खंगो ब्रह्मंद हायनब मरुन तराग मरियसे विराट पुरुष महात्म तुम ममद थम्मंगम ब्रह्मंदव पूरिब कोति अहुम मखाय सुर्ण कामद मांगन मंगम असिगंबा मपू महाग्न गोपाल ओइन सायोन बिदना ताइबंग मयागी लंबी सिंबी अचत ताइबंग से महा की लीलागी सेमनी मलेम पुम से मागी कोइदो थंबालगी सेम लाइबक्ता धातानी नुमित नमिस्नानी मिकुप्त मंगन मंगम से सेम्बी बसुंगम मनी तुमित कांगदी हौदना चाउर जीव पुनमक इबंगो महाक न लैबी बनी जीव खुदिंग मकीरी जीव पुनमक महाक न लैरबदे ऐंगोन सुलैब ताई गोप मचासिगी तेज शक्ति लैबदनने नंग नंगांग जबंगम लिबा हिंजरिबा महाक की मपालना गोप मचा गोपाल वो अदु यौन थागतपा इकाई खुमनरब क्षेत्रीय छोयबा नहाक तसेंग नावरे भीष्म आटा काटा विधाता पुरुष सनातन इबंगो मागी मखुंदा नकक नंजौ खुरुमजौ गोपाल मागी सरुंदा करी
जरासंधना तूलब गोप मचा संसेन बसिद खुलुंदुना खत्री मचागी मगोन इज्जत मांगहनगदबा नोइखो जरासंधा नंग मदे थमखो मकोक मंगा नोंदन खुरुमजरी महेशो ममाई मरी पान विधाता मतोक लिसिंग पान नाग शेष मकोक नोंदन खुरुमजरी इबों अमागी खुया थंबाल दा पंगलबा वाखल खनबा ngamdaba मीना ngangadaba wabu खत्री पुंगमकने काय खुमनरिबा विष्णुगी मफमदगी तारबा अईगी वा मुक्ताव विष्णु आई हापना खंद्रिंगई गोप मचासिना अईगी इमाको हाथी माया तौदना अईना तारकलबदा लंबा तौनबनी गोप मचासिगा अई बुकीदुना तराग निपालक चेन बनी हौजिक फावबा मरैबा तहंजिलक नgamdaduna समुद्र खोंबांद लोतुना मथवाई हिंजरी नारायण ओइरगा अईबु जरासंधबु करीगी कीरी नारायण से कर्म नारायण नो अमुक्त हायु महावीर भीष्म करी खंगबनहाकना करी स्वयंगांगांगी खंजो नाकी ममांगी मपोक दैत वैन पोखी नाहकसे श्री कृष्ण की मखुट्ट सीरवदी सद्ग फंग सोइदबनी मरम मसिना नारायण नंगबु हाथ पीदबनी मरम मसिदगी गोपान लौनम दौदन तराग निपालक चैन छिन्नबनी नंगबु कीदुन चैन बनते हानिंग ददुन चैन मनी जरासंधा अमुक्त सुनत्तन तराग निपालक लौनम दौदुन चैन छिन्नबा तारखो भीष्म इमा हाथ क्रिहाय बपाव हेक्ताबदा मगद्धदगे हाक नसाउदुन गदालंगद मथुरा के होजंग थादुन होजंग लोयन चक्कल तंखाय छुगाय बंगम्बा जरासंधनी मंगोंद खुरुमगी महत्ता महापुंगम्बद व्यवहार तौबन खत्री मचापन मक्या फबोयगने कई पापी नरानी मटिचावदी नठोय लोगदवने मीगी अदवा मीगी सहमोर लाख लगा अरे मदनंग लंबा पानिंदे अदबु ताऊ जरासंधा कृष्ण चैव मफम नयक मेकुप अम पन्फदे मफम मदो थादोक्तुना चट्पा नत्रगा चैव मीदो आट लेहौरो मगद निंथौ जरासंधा याक मफम मसे थादोक्तुना चट अतोप मफम मदा फमलुर अरे मद खनदुना लैरे सायंबर की कना पुथोलक लो कना मसक जेंगसे अखोय खनब लाक नते अखोय ना सुन ले की बन मितरा मनाने कना दिवसक पुतरी कना पुथोलक लो वाना दवद खनब करी कानरी कना मसक जेंगसे पुथोलक जेंगसे मखलियाम लब लैतेंग कयान लैतेंग ले कृष्ण पंचाली फजरब लैरांग सिंह लैथेत फमचाना थेत करी द्रौपदीबु पुरोहित न मंगल तौदुना जात्रा तौरक्ले स्वयंवर सभादा मई पूजा कर काला कुंठा निथोइना तिल्लब थाज गुमलबी कृष्णा की माइथौ उरुबदा निंथौ सिंह मक्तुन वान ठकरे मिहो मैन शास्त्र ज्ञान मांगबनी निंथौ सिंह आई प्लाई गई रही कनागुम निंथौना येंग ngamdaduna mamit jejet selli कनागुम निंथौना मागी पुंसिबु थागतसे असुक फजब सकम पुजबा याइफै एगी पुंसि असुक मपुंग फारब थाजतकी हेलबी निंथि जरबी माइथौ थंबान मानबिनी गजमुक्ता थामरबा निंथि जरबी नातोन उबदा मुनि सिंगी निंग बेलबनी तरुबी मित्ता उरुबदा इकायबन सजी सिंह बोन मनंग चेंसिनसे द्रौपदी निंथि जरब पिसुम अनि उरुबदा कामदेवन मागी रुंद चैजै तंगांग तंगांग हुंदोरक्प अरुंगी मतौनी प्रबालगुम तरुबी निंथि जरबी चिंबा चिंतक खोंगाने समुजी साजत सिंदूरन निंथि तनिक हाइरी निंथि रबनाई थाजगी मकोई मानबिनी असंग थंबान मानबी थंबान मिता ताबिना
tap tak tak pamalang na yuthak amayaw na humki Krishna gi thambal lenamdo Guru Singhu Tumhangnaba Kamalai Angsadagi Senki Thambalai Pokui Draupadi Manai Pandok Mangagi Tako Ningthau Pumnamak Sayambar Galirong Bopalon Nai na Koi Diba Ningthau Pumnamak Aini Magadagi Mapu Athoy Bakhetri Prithviraj Chakravarti Jarasandha Ainahan Lakya Shikaklaga Panchali Dibu Magadagi Pate Sori Apkani Haidorakpada matikchay magadhagi mabungo soidana kakpangamgani Jarasandhana kakkana Ningthau kanana kakkani Vyasdevana semkhrabalakkhasibu Munna yengbiu Cross mga wangbada sana masuman mga mathamjaribani Cross ani makai hantharaga ten amakakta likhatpayaba auho bama leiriba sigi mathakta Radha chakra ama lehenduna thamjaribani nga dugi mga mapasapsana Lakshya sigi makhada ising thanna yawba patra ama thamjariba duda yengbiraga Radha chakra du yengba phangbigani Thamjariba ising adura yenglaga nisan tawbigani magadagi mapu Sayambar Kaya Yaurakle Asigumba Lakya Si Amukta Uraktri Ising the Yenglaga Nishan Tawgudaba Kadai Lirung Si Liri Zalage Prithviraj Chakravarti Jarasandha Lirung na nanduna wan thaduna tare Liri ha Legend biro hostinagi mapu Duryodhana Laikhasi kaktuna khetrigi ijat kanbiu Lirung na siliri hap na mahonarubada Lirung na hunbada ikeng aure Duryodhana Achumna Khetri Ningthau Pumbana Lakha se kakna bahonnarakpa numik kunni shuri Masa desh ki ahal loirba Virat Ningthau su thawai khubak tahaptuna lirung thangatluba ngamdri Tanja se susarma Ningthau na Virat Ningthau ki makuttagi lirung mullaga khina se Ikai khangdab hanuba Sayambar ki masak khajjarabi kainya urubada ngau khina lirung thangatpa ngamdaba nangna lakha takke hotnari Saksa chalo ikai daba hanuba haina Prikattagi Ningthau na mabai da khina sa ibada Senapati ki jok chaw khibana susarma khupak thadna inchulaga lirung mullagre Masum dava samu lising tara pangalaba kijak liri hapangam kidreyat Mathang oina Sedi mabungo si supal su Angadi pati karna su Duryodhana damakta lakha naba Shiva dhanu liri hapna lakha Tamna ten kakang kiti Asak Duryodhana su Duryodhana ji lakha tamna liri hapna ten Bhismadeva su Duryodhana damakta liri hapna lakha ke haina Nishan tawrpada Shikhandi ubada lirung thadok tumin napam Matam masida Drista dumana Sayambar sabada laujarak Tabiyo Ningthau sababan namak Brahman Vaisya Sastra Kheta Banna Khabilagano Chandalam Sulai Khasik Pangangada Varabare Samthaptarao Sambirao Banna Khabilagano Dhannu Vidyana Hairava Akan Makanalo Thokalako Thokalako Natsigathan Namittun Namathani Sure Kanamata Lai Khasik Pangamre Lai Khasik Pangamma Kanadala Aigi Sundame Dharti Katkane Akan Makanalo Thokalako Pandong ki thoai hoi sahi tarani thoi gi matungda ngasida garura thaktana nai mangada darshan pinabi hanna na khong thambal tolaba Yudhishthir na khuramjari taradrai nau marimak Shri Krishna laikha kaklo haiduna Arjun nangonda mangol pibirak yambong kari engli hojikti lakha kaklo Arjun Yambong Sri Krishna Kripana lakha kakpangam jaba mangol pinabiro na naudiyam lakha kakpangam jaro Arjun Hey Raman nang nanigi jarbi kanya ubada ngau dure lakha kakke sangmadi ngau rako hey changiru ne ye kalla ba kheti ning
निंथौ पुंगनमक लिरुंगना कापथोलकपदा इखेंग तादना वानथबा नमितना हन्नना उरबला तनाको संगिरे चला संगे सेया दुष्टनोन नानना चिंग कया लिरुंगना सिगी लिरी चंगना बोनबदा लिरुंगना कापथोलकपदा खेती कया इकाइबा नंथिबा नमितना उरबला तनांगबो हवट खिनुरे इकाइबा नंथिबा mayam punamak khambiruraganu khetri nangamdrabadi brahmon sungam thokte haiba karamba lairik laibage karamba gantha shastrada thengabibage brahmon nasina laikhya se soidana kakpangam labadi brahmon singi mai pakpa natro mayam punamak nungaina kumai yengbiyu amnana lairabadi masaina hawattu kakpa yadabra aina hairi basini anamta wangang bigano nakhoi na yawgadam laite nathau laitana wangangano mayam punnamak tumin laibiyo brahman na siri maung amani mahana saugna walakada hangat kanda chalibase shiva mahadeva mak praloi tawrage haiba maung ni nei tumin na laibiyo mayam punnamak yengu gangananno asarja borunastra amana hana kaplaga tenani kona kaptuna aikhoi ani bu khuram jari basi ujarabra guru gya thoi yengu hanna khuram jari ba nasura ashirwad pirodana asarja kanan waibu kurum libabu lakka kakkani sangat riba brahmon masa sigi tena hanna ganganandonbo khuram jawasibu ujarabra bhismade aina khetrini mahak brahman aingonda kurum laga mahaki kari kana asarja brahmon chariba athoiba khetriyasina mahaki mahena masagi masattak charibasi nakuba ngamdrabana gangananda asarja mani ai gya athoiba sitsane mahak natana vidyasi haiwa marola umasira kanaliro देखो ब्राह्मण नसिना असिगुम विद्या से कदाई देगी फंगलोरी athoiba khetri sageida poppa nangi nasu pathani soiro asarja araba metan phina kupna kayang kuina thangani mikupasida phonglagani soiroi phonglagani soiroi 하이버굴나 되나 닝티르바 마기 마이통 옥 하이독버디 ngamdre ai pukningdadi leirene acharja aina ngangani haido phaikraba singase ta karwadi mangai aruba wafam ni ganganando matam kuirabagi mamangda sa sangmai thabara sekhe hainaba nasu mangari manungdagi amas oiraro mani mahaki mamingasis ayin karamna hairiside चिन्नब लेतन हाइबी शीघ्रव कनानो ब्राह्मण छिउ ऐंगुन ताकपिरोने आचार्य सभा ममांगदा मान उtlab विद्या से उत्पंगम्वा पृथ्वी मरोलो मसिदा इसा पाठनत कनाल जगत गुरु भृगुराम दगे तमधरपन अया हेपुक सभा अथोत्थमा फावदा अइन तंबिदबनी धनंजय मंगोंदा अइन तंबिब विद्यानि मरम मसिना गंगानंद इसा पाठनी सोयरो करी हाइवा चार्चा मानी निंथिरब साहों सदा नत्ते ब्राह्मण नत्ते यीशु पाठनी सोय मतम कोई नमुत लुरब मई हौरक्ले परलोय मैगुम चागक्ले बिस्मगे थमोय नुं Pabaysu mga mapamgay da satlaga kaday da tiriga mawa mapaw masak uwa pangdagi hay na tirak pa bis magitaway mga away diba Judhisthir Bhim Arjun no kulchode Ganganando Acharya Kapana kanadre Devatana sayon bakuntigi masalem na kakmanga Mipong kuding nangangay Pandogi masa mamagaloy na nasikre ngang na ba Ayugi pukta thada ko walay tawa ngasidi khanglay mayek seng khanglay jani bidur gi thawin salna
पांडव मंगा ममागा लोइनना बरनाब थादोक्तुना चटखबनी सिरम लोय हाइना एगी इपुक्ता किसी कीना थोके नसीदी किसियदो थोके मुनि सिंगी मचिंदगे हन्नन ताखिबनी आई पृथ्वीदा पांडव की सिफम लैते हाय अदुबु मयागी दिहेनि हेक्ट कावे गंगानंद नसुर लखक नवा आशीर्वाद तीरो ए ब्राह्मण नंगी तेंगी प्रणाम ऐन तराम नोक पगलोइनना गंगा की मचा ब्रह्मचारी भीष्माइना आशीर्वाद पीरबन लेप नमक लक्ष्य कक्पंगम जरो जगत सुमत नबगी मसक ओइरबी कृष्ण जैग श्रेणी नंगी ओइ जरो हे जगत पुम्नमकी मपु पांडव की थवाई होइबा हे कृष्ण नखों थमाल कोक्थक्ता थागचरी थौजान पियो पुनानाय अर्जुन जय कृष्ण आन चलम्बलिरी अमुक हन लोथोक्चरे मयाम पुम्नमकी ममांग अमुक हन लिरी चंजरे कदाइद पालुगे ऐंगोन हाइबिरो लखगे मखाद थमजरिबा इसिंग अदुद येंबिरगा निशान तौबियो ब्राह्मण चक्रगे अहोबारुगी मथक्त लैबा सना मचु मानबा ngadugi mamitta mani chanbani mamit aduda ten thabiyo karigumba ngambiraba brahman khetri vaishya sudra thijaroi aisan krishnavu katchangani nafamda पात्रद लैरिबे सिंगसिद यंगजबद उजरे क्रॉस अनि मखाई मथक लैरिब राधा चक्र के अहो वसिगी मथक तक क्रॉस मंगा वांग सुनातिंगाद लैरिब ममित मनी चन मंगा उजरे जय कृष्ण ब्राह्मण लेख कक्ले हेत्री सिंह कक्पंगमद्रव लेख ब्राह्मण मचान लाइन कक येंगबियो लेख कक्प ब्राह्मण मचासी कोथक्ता सद्गदगी लयामना पारिजात लैरांगबु नोंगचुबगु महे थरकले येंगबियो इबुंगी बेमा ब्राह्मण मचासिदा दली पात्रदगी बोरमला कच्चरो नायको जग्गसेने नायको दली पात्रदयारिब बोरमला कप्पयाद्रि भिक्षुक ब्राह्मण नददा क्रॉस मंगा वांग लैब लक्ष्यबु इसिंद येंगलग करम लक्ष्य कक्कनि क्षत्रिय मतन कक्पंगमद्रव लक्ष्यबु भिक्षुक ब्राह्मण करम कक्कनि मसे क्षत्रि सिंगुई काय बपीन पंचाल निंग थौन थौरांग तौबने नायको करिगी बोरमला कच्चबयादनि नमित कुंगमा थोनी लोरकपनि आइना बन्नगे वफम लैचना लेख कक्पंगमलाई सन्नुपि कच्चगे हैना कक्लव लेखबु कक्ते हाइबदी ऐ लेरिंगैदा कनागी मतक्ले नियम पांगद खेती सिंसे जल सती तत्थवियो ब्रह्मसभा पुनमक पुंगिंग लांगबिगनु तावियो खेती पुनमक कनदबद मयाम लांगबिरे मिनमंगांगलब पाप सोइदन पोगनी खेती निंगतौ पुनमकना खंग जरासन कीदना खंगसिनदब पाप की मसकनी असिगुम लक्ष्य चामल सुकक्कनि औजिक्सु मिन उब पामिरबदे राधा चक्रयावन कक्तुल थादजरगे गंगा नंदन भीष्मदेवना लाइन लिरी सल्लगा एक लक्करि कक्लरोय आई वसक अमा निंगसिंगले हायना लककक्तुल हुंदोक्लम तेनसे आई लोकचरगा लाइबक्त कच्चरी क्षेत्रगी नियमनि अमन हुंदोक्तन लेपाक ताखर खुलाइदि अमकन पाइनदे अदुबु अयाति वसक शेल्प गंगा पुत्र भीष्मदेवबु लाइनि हायन खंजदुना ईश्वर कट्लब निर्मल ओय तेनसे चंगा थौंजरे हौजिक लक्का कक्चरगे उबंगमद्रव क्षेत्रिन थौसिक ममांग राधा चक्रग कोन कक्र थाजरगे जय कृष्ण मंत्र की शक्ति ने सेमखबा दोई कटक्तुना सनामचुगी nga ममित मनी थिनबा आई तेन लेंगलिबा क्षेत्री मचापन मित्तेन येंगिरो इबुंगी बेमा यंबुंग जुबराज
कनागमुत खेत्री निंगथौ अमत्तना नमित कुनगमा थोनी लेखसे कक्प ngamdabadagi sayambar pangthokluba ngamdabagi paapuragadra haina nabungaina kayara wakhib adu namak adu khangbi wiba siri bhagavanan nangi bodi bannamari manungi khwaidigi wanglaba brahman kumar chalo bema brahman kumarasya dadi patradagi bormalado kacharudone bungi bema Yang pungjubara. ngai bi kho panchal ning thogi mamau ning thirabi naha ki bor malal dat nabanate hap imagi yamagi yathang laurakri apokpi ima ipa shaklawa yamagi yathang laujero kiki matungda bore biwa engonda ai tung inbiraklo